Beth sy'n digwydd os nad ydych chi'n gallu rheoli penderfyniadau am eich arian a'ch iechyd eich hun mwyaf sydyn? Yn gyfreithiol, mae llawer o bethau nad yw'ch teulu na'ch partner yn gallu i'w gwneud, hyd yn oed os ydych chi'n briod. Dyma bwrpas atwrneiaethau arhosol. Maen nhw fel cynlluniau wrth gefn cyfreithiol, sy'n golygu bod y bobl rydych chi'n ei dewis ac yn ymddiried ynddyn nhw yn gallu camu mewn pan fo angen. Mae dau fath o atwrneiaeth arhosol. Mae un yn ymdrin ag arian ag eiddo. Mae hwn yn gadael i rywun rydych chi'n ymddiried ynddo ddelio â cyfrifon banc, talu eich biliau, a chael trefn ar eich morgais. Mae modd ei ddefnyddio ar unrhyw adeg, ond dim ond pan fyddwch chi wedi dweud i bod yn iawn gwneud hynny. Mae'r atwrneiaeth arhosol arall yn ymdrin ag iechyd a gofal. Dim ond os ydych wedi colli galluedd meddyliol ac nad ydych chi'n gallu gwneud y penderfyniadau hyn eich hun y gellir ddefnyddio'r atwrneiaeth arhosol hon. Mae'n ymwneud â'ch trefn ddyddiol, fel ymolchi, gwisgo a bwyta, ac ydych angen gofalwyr i ddod i'ch tŷ, gofal meddygol, fel presgripsiynau a meddygyniaeth lleddfu poen, symud i gatref gofal, neu driniaeth cynnal bywyd. Mae angen i chi gofrestu'r ddau fath o atwrneiaeth arhosol ymlaen llaw. Mae rhan fwyaf o bobl yn gwneud y ddau ar yr un pryd. Mae fel cael dwy allwedd sbar. Efallai na fyddwch chi fyth eu hangen nhw, ond mae'n ddefnyddiol eu cael nhw rhag ofn.